jagao charta chhatro jubo songothon, TYF, DYFI, SFI, TSU, o jagao Tripura State Cooperative Bank ni bwskango phai chwng oro bikhop tei wngkha prodorshon khlai tongo, tei chwng dabi tisai tongo. Norok borok nukkhana social media ni madhyome Tripura ni matro 156 ta seat ni bagwi Tripura ni bekar rok bai bahai khe omanobik kaisa protarona khlaikha. Bank ni 156 ta chakri kwlangna bagwi center khiklaikha Assamo, Assamo porikha rwna thangthani o chwng tabuk joto khobor manmani khoroknwi langma arikha, thwikha, sikhito jubok, bini nukhungo asamani wngna, nukhungni sajla, nukhungni sajwk, o porikha riwi hoitoba chakri manano. Kintu Rajya Sarkar tei State Cooperative Bank omanobik kaisa siddhanto naharwi matro 156 ta post ni bagwi Assam rajyo tei bibhinno rajyo thangwi bongni kendro khiklai rikha. Omo hai ghotona ageo chwng nukya. Othocho BJP sorkar goto 10 bosoro tamo hini chirikhokka Digital India, sushason, obo de Digital India, je Digital India ni madhyome nwng sara rajyo bipi, sara desh bipi prochar khai chalogo. Nwng o Digital India bai rajyoni 19,000 bekar jubok jubotino porikhani sujukni bagwi bebosta khai mangla khamu da? Tini borok porikha rwna thangthani o nirdos borok sudhu matro chakrini asawi kaisa chakri manno hinwi bo thangthani o bo accident wngna nangkha. Obo omanobik kaisa ghotona, dukhojonok, bedonadayok ghotona, kharwkma singsa ghotona. Obono chwng DYFI, TYF, SFI, TSU selengmung janogo tei protibad janogo, dabi tisao je nukhungo o je langma rinai borokni nukhungo chakri bebosta khainani wngthon tei tabuk se jora joto jon dukhu mankha, o dukhu mannairokno dakti dakti khai State Cooperative Bank tei Rajya Sarkar, BJP, Tipra Motha tei IPFT triple engine ni sarkar dakti dakti khai borokno nainani wngthon. Borokno subebosta khlaiwi jara dukhu mannairokno bahai khe borokno unnoto chikitsa khainani nang abono bebosta nahanani wngthon, chwng obo dabi tisao. Chwng kha khamung janogo, hasteni tongkosong lukurokni phasingo chwng obo abedon narwgo. O BJP sarkar borokno thokok sukha, jubokrok bai protarona khai sukha, jubokrok bai thwng sukha. Matro 156 ta seat ni banta Assam rajyo porikha kendro khiklai borok rajyo bo bar bar chwng janokha. DYFI ni president secretary, chini TYF ni president, uskango thangwi borokni deputation rikha je porikhani kendro abono norwi Tripura rwidi. Kintu borok a kok khnaliya. Tini jodi Tripura o no jodi porikha kendro wngkha khai, o nukhungni je cherai, je chwla sikla, bobo tini porikha rwna thangtani o langma rina nangya, dukhu manani nangya. Chwng oboni bagwi belai khe kha dumung janogo tei protibad janogo. Chwng obono same hinwi Rajya Sarkar tei State Cooperative Bank no janogo. Hambai.